ffindio ni'r tŷ trwy ddemwyn. Yn reiddiol, ro'n i'n mwyn ffindio building plot, er mwyn creu rhywbeth cyffoes iawn. Ro'n i'n eisiau tymac o tir, a ddysiau'r lle i ddechrau busnes. Pan cyrraedd o'n i'r tŷ, gyda ni lawr y lôn, edwedais i wrth Anthony, rhaid i ni prynu tŷ hon. Doedd rhywbeth di siarad at ein calon ni. Byd yn un neu we. Mae'n twmlo pan chi'n gyrru mewn. Ta. Dim ond ni sy'n yma, a ar ôl byw yn Llundain, oedd e'n neis i gael dim ond ni. Mae'n lle perffaith i anghofio'r byd. Fferm di. Gwyddau. Cyntedd. Estyniad. Eistedd. Pwll. Adlewyrchiad. Ffenest liw. Ynys.